Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe ke amohela le ho dumedisa ka lebitso le leholo la Morena Jesu. Ke letsatsi le leng hape leo Morena le entseng lena le hore tlo tla re ithuta lentswe la hae hang hape. Letsatsing la kajeno ha re ke re shebe bukeng ya Joshua kgaolo ya 11 re shebe temana ya sehloho e le temana ya 15. Joshua chapter 11 verse 15. Ke kopa ke bale fela ke tla e qala ho 14 hanyane. Bana ba Israele ba ikgapela mesebetsi yohle e metseng eo le makgomo, ha ele batho bohle bona ba ba bolaya ka bohale ba lerumo, ba ba timetsa, ba seke ba siya motho le a mong a phela, jwalo ka ha Jehova a ne a laetse mohlanka wa hae Moshe. Le yena Moshe a laetse Joshua, le yena Joshua a etsa jwalo. Ha ka feta taba le ha e le nngwe ya tsohle tseo Jehova a di laetseng Moshe. Mona re tla re sheba ditaba tsa kutlo. Hangata nakong ena eo re phelang ho yona re jwang re claima hangata ditshepiso tse leng tsa etsetswa batho ba tsamaileng le ntate Modimo, batho ba ileng ba utlwa ntate Modimo, batho ba ileng ba phela ka moo ntate Modimo a neng a batla ba phele ka yona, batho ba ileng ba etsa ditaba ka tsela eo Modimo a neng a itse ba di etse ka yona. Hangata nakong ena eo re phelang ho yona re itshepisa ka ditshepiso tse ileng tsa etsetswa batho bana ba ileng ba dumela Modimo, ba ileng ba tshaba Modimo, ba ileng ba etsa dintho ka tsela eo Modimo a neng a batla hore ba di etse ka yona. Ke hangata o tla utlwa re ntse re ha hona sebetsa se teilweng kgahlanong le nna se tla nketsa letho, empa re sa shebe hore na ha o tla ba le ditaba tse jwalo e ne le hobane ho ile hwa etsahala jwang pele. Re hla fela nakong eo re seng re claima fela hore ha o sebetsa se teilweng kgahlanong le nna se tla nketsa letho. Re hla hape re se re bua hore ho thwe se wa tshaba, shall not fear, hobane ho itswe re se ke ra tshaba, empa hangata ha re batla ho bua nnete ha re shebe hore na ditaba tse neng di etsahala moo ha o tla qetellwa ho bua le motho ho thwe a se ke a tshaba ke difeng. Hangata re sheba le temana ena ya 91 chapter 91 ya Dipesalema, mo tlo bo bua ka ya dutseng sephiring sa mookamedi ya phahamileng bla bla bla. Ditshepiso tseno kaofela tse Dafita a buang ka tsona mono ra di sheba, empa ha re shebe hore na batho bana dintho tsena ba di fihletse jwang, hore Modimo o tlo qetella o bua mantswe ana a monate ao re itshwarellang ka ona matsatsing ana. Ke hore na ho no ho tlile jwang, batho bao ba ne ba entse eng ha Modimo a tla qetella a buile ditaba tsena tseo a di buang le bona, tseo re itshetlehang ka tsona na. Ke hangata re sa shebeng taba eno, re sheba ditemana tseno fela tse tshwereng tshepiso fela, re itshwarella ka tsona, empa ha re ke re shebe hore na ho tlile jwang hore ebe Modimo o etseditse motho ya jwalo tshepiso e itseng. Ha re batla ho bua nnete, ditshepiso boholo tse entsweng Bibeleng mona di etsetswa batho ba itseng. Ke hobane batho bao ba ne ba entse ka tsela eo Modimo a itseng ba etse dintho ka yona. Hangata batho ba hlotseng bao re bonang ba hlotse ka hara Bibele, bao re ipapisang le bona, ke batho ba etsang dintho ka tsela eo Modimo a neng a itse ba etse dintho ka yona. Ha se batho fela ba tlileng fela ba sentse ba bolella hore Modimo hore tjena, Modimo hore tjena. Ke batho ba etsang ditaba ka tsela eo Modimo a batlang hore ba di etse ka yona. Ke batla eno e sinke kelellong ya hao hore batho bana ba etseditsweng ditshepiso tseo rona re seng re tla re itshwarella ka tsona, ke batho ba neng ba etsa dintho ka tsela eo Modimo a batlang hore ba di etse ka yona. Ke batho ba neng ba dumela Modimo, ke batho ba neng ba utlwa Modimo. E re ke phete temana ena ya 15, ho thwe jwalo ka ha Jehova a ne a laetse mohlanka wa hae Moshe, le yena Moshe a laetse Joshua, le yena Joshua a etsa jwalo. Ha ka feta taba le ha e le nngwe ya tsohle tse Jehova a di laetseng Moshe. Mona ke ntweng o tla o bala ditaba tseno lapeng mono, o qale chapter 11 hantle qalong, o tlo tsebe ho ska salla morao ditabeng tsena tseo ke di buang letsatsing la kajeno. Mona ke ntweng bana ba Israele ba ne ba hlasetswe ke sera se seholo hadi seo Bibele hona temaneng ena ha e bua ka sona sera seo
se re se ne se le ka lehlabathe la lewatle. Bana ba Israele ba ne ba hlasetswe ke sera se seholoholo haholo. Eba Modimo re shebe verse 6 hona chapter 11 mane re Jehova a ho Joshua o seke wa ba tshaba hobane ho sasane ha ho le jwalo ke tla ba nela matsohong a ba Israele ba se ba bolailwe ke tla ba nela matsohong a ba Israele ba se ba bolailwe. O tla poma mesifa ya maoto a dipere tsa bona o tjhese makoloi a bona. Mona Modimo o bua le Joshua hore setjhaba sena se tlang se o hlasetse se matla hakana sena ho no ho ikopantse marena ka bongata ba ona bo ba kopantse sesole sa bona kaofela mme le setjhaba seo Bebele e reng se le ka lehlabathe la lewatle mme se tla ho tlo hlasela Israel. E ne le hobaneng ke hobane ba ne ba utlwile seo Modimo a kileng ana se etsa dintho tseo Modimo a neng a di entse ka bana ba Israele hohle moo ba fitileng teng. Ba ne ba utlwile hore Gibeone bana ba Israele ba e hlotse Gibeone ne le motse o moholo. Ba ne ba utlwile hore bana ba Israele ba hapile ai ba ne ba utlwile seo bana ba Israele kapa seo Modimo a se entseng ka Israele ha ba fihla Jericho. Ba ne ba utlwile ditaba tseo ba utlwa hore re tshwanetse ho etsa alliance mona re hlasele setjhaba sena re tlotla re se qeta. Ba ne ba etsa hona hobane ba ne ba tshohile. Jwale Modimo ha setjhaba sena se tla se hlasela Israele ka bongata bono bo bokalo. Modimo o bua le mohlanka wa hae Joshua o re o seke wa tshaba hobane ho sesane ha ho le jwalo ke tla ba nela matsohong a ba Israele ba se ba bolailwe. O tla poma mesifa ya maoto a dipere tsa bona o tjhese makoloi a bona. Jwale ka lebaka la hobane Modimo ho ne hona le seo wa se buile. Modimo o ne a lokollotse Joshua le bana ba Israele hore ba tsamaye ba o lwana ntwa eo. Ha ba inahanela fela hore ho lwana ntwa eo empa ba ne ba utlwile Modimo o itseng o sekebe wa tshaba hosane ke tla etsa tjena. Jwale ya ba Joshua ka ho utlwa Modimo eba o fihla a etsa ntho e nngwe le engwe ka tsela eo Modimo a neng a itse a etse ka yona mme gapo ya ba kgolo. Lentswe la ntate Modimo ona chaptereng ena le re ba le ba bolaya bongata bono bo jwalo ka lehlabatho la lewatle ba ile ba ba bolaya kaofela ba ikgapela dintho tsohle tseo batho bana ba neng ba di ruile ba bolaya hohle ho neng ho phela. Hobaneng Modimo o na itse ba etse jwalo. E ne se bane fela ba ile ba tsoa hosane ba se ba re ha re ba lateng re bone Modimo ha ntso etsa 1 2 3 le hona tjena o tla etsa tjena. Modimo na betse a buile hore tsamayang mme ba etsa ka tsela eo Modimo a batlang hore ba etse ka yona. Ke re hangata ditshepiso tse teng ka hara Bebele ka mona tse etseditsweng batho bana ba hore re nkang ditshepiso tsa bona ke ditshepiso tse entsweng di etsetswa batho ba neng ba etsa ka tsela eo Modimo a neng a re ba etse dintho ka yona. Batho ba neng ba utlwa Modimo, batho ba neng ba obeya sohle seo Modimo a ba bolellang sona ebe Modimo o ba etsetsa ditshepiso. Ke rata hore ho wena letsatsing la kajeno ke re ha o ka ba motho ya utlwa Modimo le dinthong tse nyenyane ka ho fetisa ntho e nngwe le e nngwe eo belaelang hore ke Modimo a e buang e etse. Modimo a tle a tsebe ho etsetsa ditshepiso. Mohlomong e tla re ha o bala lentswe la hae a ba o tiisetsa yona tshepiso ena ya neng a la etsetsa Joshua kapa ba bang ba a ka o leadelang hore o bale ditaba tsa bona. Empa ntho e ke batlang hore o ele hloko ke hore ditshepiso tsena di etseditswe batho ba utlwang Modimo, batho ba etsang ka tsela eo Modimo a reng ba etse ka yona. Ha ya tloha fela ya ba ditshepiso tseo Modimo a ntseng a di etsetsa motho ya sa etseng letho. Ho tshwanetse ho be le seo re se etsang re le bana ba ntate Modimo ke se re tshwanetse ho utlwa Modimo dinthong tsohle. Re tshwanetse ho utlwa Modimo dinthong tsohle. Re tshwanetse ho etsa ka tsela eo Modimo a reng re etse ka yona dinthong tsohle. Ke rata hore ke shebe hape kapa re shebe mmoho bukeng ena kapa lengolong lena la diketso e seng la diketso kopa tshwarelo la Johanne kgaolo ya 15 re shebe temana ya 16 e re
ha se lona le nkgethileng ke nna ke le kgethileng mme ke le beile hore le ye mme le behe mme ho beha ha lona ho tiye e leng hore tsohle tse le ka di qalang ho ntate ka lebitso la ka a le fe tsona. Hangata ha re bala temana ena re sheba qetellong mona mo reng mo Morena Jesu a reng e leng hore tsohle tse le ka di qalang ho ntate ka lebitso la ka a le fe tsona. Re sheba mono mo Modimo o entseng tshepiso, ha re shebe hore na Modimo o na etsa tshepiso ena hodima ntho e hlang ka hodimo ka mane Modimo hore mme le behe mme ho beha ha lona ho tiye e leng hore tsohle tse le ka qelang ho ntate ka lebitso la ka a tla tseba ho lefa tsona. Ke ha le etsa ka lentswe la ntate Modimo, ke ha le dula dikomelong tsa Modimo, ke ha le dula lentsweng la ntate Modimo, ke ha le etsa ka lentswe la ntate Modimo mo e tla reng ha le batla eng kapa eng ho Modimo ka lebitso la Jesu ebe le a di etsetswa ke lentswe la ntate Modimo lena le hore le balang. Mme ke rata ho tiisetsa hore ka nnete re tshwanetse ho ela hloko hore ditshepiso ha di tle fela, ditshepiso di tlela batho ba utlwang Modimo, batho ba phelang ka tsela eo Modimo a batlang ba phele ka yona, batho ba reng ha Modimo a buile ebe ba etsa ka tsela eo Modimo a buileng ka yona. Ka nako e nngwe batho re a phoqeha, wa tseba re a phoqeha hore ha re ntse re claima ditshepiso tsena tse etseditsweng bana ba Israel ebe re bona di sa phethahale ho rona, ebe re a swaba, re bona ka Modimo wa rona ha o tshepahale, Modimo wa rona ha o re letho ka rona. Kathi jwale bothatanyana ba rona ke hore re hlamo re seng re shebane le ditshepiso empa re sa shebe hore na ditshepiso di entswe ka mabaka afe. Ha o sheba testamenteng ena ya kgale mo Mosha a tlo arohana le bana ba Israel hona teng, hangata ha ntsa bua ho ntsa bontsha hore dintho tsena Modimo o tla le etsetsa tsona ha le ka la boloka ditaelo tsa hae. So mo sheba chapter 28 ya Deuteronomy e tletse ka ditshepiso tsa Modimo, empa Moshe mono ntse a tiisa hore ha le ka la boloka ditaelo tsa ka, ke Modimo a neng a tjho jwalo hore ha le ka la boloka le tla o iketla naheng eo le yang ho yona e kollang lebese le dinotshi. Ditshepiso tsena di etsetswa batho ba utlwang Modimo, ba etsang ka tsela eo Modimo a reng ba etse ka tsona. Ha di a hlaha fela, ha di a etswa fela, di etseditswe batho ba utlwang Modimo. Ke ka lebaka lena ho leng bohlokwa hore re seke ra claimang fela ditshepiso tsena empa re pheleng, re tshwanetse re phele maoto ka hara temana moena, maoto ka hara temana e le hore Modimo a tle a tseba ho tiisetsa tse ding tsa ditshepiso kapa a o etsetse tse ding tsa ditshepiso le ha di sa ngolwa ka hara lentswe la hae empa di keke tsa ba kgahlanong le lentswe la hae. Hobane ntho engwe le engwe eo Modimo a e buang le wena ka lentswe le utlwahalang le tshwanetse hore ha re phetla mangolo a halalelang re seke ra bona hona le kgohlano, re tshwanetse ho bona nyallano. Ha o ya thapelong o rapela o tla le lentswe la ntate Modimo, lentswe le o tlang le lona re tshwanetse hore le sheba hore na a lentswe la ntate Modimo le dumellana le seo o tlang hore se bue ke yena na thapelong. Moena ke rata ho kgothatsa hore nako eo re leng ho yona e se e fedile, nako e re leng ho yona ke nako ya mohau, mme re ka kgona hore re itlhahanele ka ho phela ka tsela eo Modimo wa rona a reng re phele ka yona. Re seke ra claimang ditshepiso fela. Motho ya claimang ditshepiso o tshwana le hantle le motho e reng ha koloi ya motho iphetela ka tsela ebe sentse re ka lebitso la Jesu koloi eno ke ya ka, ha ona mohla e tlo ba ya hao. Le ha o ka batho o dumetse Modimo, koloi ya motho ya iphetela mola o e kgalletse, ha o etse letho, o sontso e supa fela hore koloi ena ka lebitso la Jesu ke ya ka, ntlo ena ka lebitso la Jesu ke ya ka, ba bang ba tleme le ditsha tsa batho, setsha sena ka lebitso la Jesu ke sa ka, ebe ha hona ntho e etsahalang. Hobane ditshepiso tsena tseo re di shebileng ke ditshepiso tse etseditsweng batho ba neng ba utlwa Modimo. Jesu hore ha le ka la boloka, ha le ka la dula ho nna, ha le ka la beya, ha le ka la beha mme ho beha ha lona ho atia, le tla kopa kapa le tla qela eng kapa eng ho ntate ka lebitso la ka mme o tla lefa yona. Ha re duleng ditaelong tsa Modimo, re seke ra claimang ditshepiso
ha re se ra claimang ditshepiso tsena. Tshepiso ena e etseditswe nna ka lebitso la Jesu, ka lebitso la Jesu ya dutseng sephiring sa mookamedi ya phamile. Dula ka diketso, dula ka mekgwa sephiring sa mookamedi ya phahameng. O se ke wa fihla fela moo sore ditshepiso tsena di etseditswe wena le ditaelo tsa Modimo di etseditswe wena. Beya haholo, ho beya ha hao ho tiye. Etsisa Joshua kgaolong eno e re badileng ya 11 temaneng ya 15 re bontshitswe hore o ile a etsa ka tsohle tseo mohlanka wa Modimo Moshe a neng a mo laetse tsona. Moshe o na di nka kae? O na di nka ho Modimo a di fetisetsa ho Joshua di jwalo. Eba Joshua o fihla a di kenya tshebetsong di jwalo kaofela. Le wena kenya lentswe la ntate Modimo tshebetsong. Modimo a tla tseba ho tiisetsa tse ding tsa ditshepiso, a ba o etsetse tse ding tsa ditshepiso ho latela ka moo e le Modimo a ka etsang ditaba ka teng. Fela e ke batlang hore re qobe ke ena ya ho swaba hangata, ya ho phoqeha hangata, ya hore re tle bentse re bua ka ditshepiso tse re sa tsebeng hore na batho ba neng ba di etsetswa ho no ho etsahala jwang ka bona. Mme letsatsing lena re a bona ha re sheba morao hore ka nnete batho bana ba etsetswang ditshepiso ke batho ba utlwang Modimo, ke batho ba etsang ka tsela eo Modimo a reng ba etse ka teng, ke batho ba reng ha Modimo a buile ebe ba etsa ntho e nngwe le e nngwe eo Modimo a e buileng. Ha se fela ba hla fela se ba re ho thwe se ke ra tshaba. Modimo o itse se ke wa tshaba hobane ke batho ba tsebang ho nka kgato. Ha ke qetela ke batla ke re ha hona ntho e kgahlisang Modimo jwalo ka ho utlwa Modimo. Ha hona ntho e kgahlisang Modimo jwalo ka ho etsa seo Modimo a reng o se etse. Ha o belaela hore ntho e bue ke Modimo, ha o belaela hore ntho ena e ka kgahlisa Modimo ene ke utlwa hore ke etse, ke utlwa hore ke pakele batho ke ba jwetse ka Morena Jesu ya tshwarelang dibe, etsa jwalo. Le ha ba se Modimo a tshulong empa o tlo bo sa etsa sebe. Jwale re tshaba ho qala, re tshaba ho etsa dintho ka tsela eo Modimo a reng re di etse ka teng hobane ntse re ha re na bonnete ba hore na ehlile ke Modimo a buileng. Ha e sa hlabe lentswe la ntate Modimo e etse, o qala hanyanyana hore o tlo qetella o tseba ha Modimo a bua. O qala hanyane, ha re tlohella ditshebo o ntse o tlohella ditshebo, ha re tlohella leshano ebe o tlohella leshano, ho qalwa mono o tlo qetelle o mo utlwa ho feta mono. Ha re utlwe Modimo, ha re etseng ka tsela eo Modimo wa rona a batlang re etse dintho ka yona, ha re kgahliseng Modimo wa rona hore le rona ditshepiso tsena e tlebe ditshepiso tsa rona. Hape a se tshepiso e nngwe le nngwe eo Modimo a neng a etsetsa batho ba itseng e tla ba tshepiso ya rona. Jwalo mohlala, ebe Modimo la etsetsa Abrahama tshepiso ya hore lefatshe le feng ke lefatshe la leo a tla le nka, a tla le hapa e tla ba la hae. Ha o bolele hore le lefatshe le jwalo la Israele kwana e tla ba lefatshe la rona. O ne a bua le Abrahama ka nako eo, kapa o na bua le Joshua ka nako eo, hare mo maoto a hao a hatang teng ke tlo o fa sebaka seo. Ha o bolele hore sebaka se le se seng so tlo se hata mona e tlo ba sebaka sa hao, hobane Modimo a ile a etsetsa tshepiso eo Joshua. Re tshwanetse re tsebe dintho tsena hantle. Ha re utlwe Modimo ka hodimo ho dintho tsohle, ha re be batho ba etsang dintho ka tsela eo Modimo a reng re di etse ka teng, le hore ha re tla ho Modimo, Modimo a tla tseba ho utlwa le hore etsetsa ka moo re ratang ka teng. Re tle re tsebe ho ithekela makoloi ya rona, re tle le skene ra claima makoloi ya batho ha re feta tseleng. Modimo ha re etse hantle, ke a leboha.